Katrang jangan kau. Hello, hello. Hello. FIR gari service bol. Yate aha khan logote ami khan 10 minutes nisina olop kotha koribo aru pastor para pray koribo, etu karne ami khan time loise. Konyak ka toh moi bukai ma, numan phai Konyak nam ngala. Aro ma, Phomching Area Students Union hai, Phomching Town bu Pumeinok lan, aniu Phomching Town bu Task Force Committee, aniu town leaders, aro ma VC lan, police lan, numan andan hatüo ki toman hake ngonang, okay? Numan jingne toman-e hatüo Phomching ngoyoklak tia she toman-e Kahwang te yoptan bu kitenap mongmei she. Accident hango yenang, maya juti hango yenang, takte shangpu hango yenang, lak she monghümnang. Hatüo ki tenap numan taipu tai jing ngoipu jingne toman-e Kahwang te minyong phanang, aniu numan hatüo ki ngoiyokpu jingne mongmeipu ngaolan jana tamnang. Nyijupa ma, numan ütam ma, lai yao ne taipalan ütam ngohnang. Kahta ütam pheilai ne kempalan ütam ngohnang. Kahta ütam ma hajira toiling ne taipalan ngohnang. Hüyangpoi, numan phei, tenyihpu wangpeng me, hatüo kihpu juwan, shupu-a, ülam ja me numan shao mengpu no mengnang. Hüyangpoi, mi kahtok me lipu alu ao yenang, yejema hatüo kih-e takyange. Üjai ken, nyoi me hatüo kih-e shangyang ke ja shepu ngaolan hango yenang, hatüo kih-e yoi kahtok ngoipu jingne, mongmei yahnang, aniu numan-o yelakpe Kahwang te minyong phayao shepu ngaolan jaiye tamnang, lemshupa me. Sha-a numan quarantine te peinang, quarantine sha tao me ngohnang. Quarantine me numan angpu-a punishment yeji. Hatüowa punishment yeji she numan-e shing ngohnang, aniu yelakpe pao inang. Nang kenpu, ninok, noksalan, nang nyu nang pa, aniu ütam sheko yahyang ngohnang, nang hayimlan, hüyange nang ken me teipu, numan chingshao kahmüklan jingne, toman-e khushi khushi ta tüo lili phowan-e yemengpu meilak. Numan jingne shangyakpu hatüo me, Empower Committee shiyang ngohnang, aniu, hatüo me Phomching Area Students Union ngohnang, aniu hatüo me Phomching Town me leader lan ma ngohnang, leaders lan, hatüolan te, ai, hatüo ki ngohnang, hatüo shangshi lili hangke lak no shepu, tomante report ne numan lengkhan nelak, hatüo numante, yeshu yemeipu hei, yemei lam ling ülao nyuipulan ngipu kih-e, media me khushi khushi ta hatüo news ümeng lili supply ne yemengpu meilak shepu, hatüo ngaolan jaiye tamnang. Tüophei, hatüo numan ngohlak 28 days mong me, hanghi government ngaokem ngohyapei, hatüo khapshu jolak, hatüo ngaokem taipalan te hanghi punishment phalak, hatüo lili toman-e nyanpu khongküm ngi shoyang ngohnang. Tüophei toman hatüo ngaokem phangte yuyange ngohkei. Hatüo kahta ütam joknangki shepu yeji, hüyangpoi quarantine me joknangpu ao yejonlak. Kuhnangki shepu yeji, hüyangpoi kuhlaipu ao yonglak. Tilapu yonglak. Tüokhei chingmei lam ninge, numan hatüo lili nanyange, hatüo quarantine me ngohyange Kahwang te yoptüoh, yoi üyin jingne, yoi noksa jingne, hüyange hatüo me ngohpu pangha numan moilan jingne. Tüokhei numan jingne yelakpe toman-e yoptalak. Yonge yonge yapu, yonge shangyapu numan jingne toman yonge wangyak wangngai. Hatüo ke yeshipe yahape shangyange. Tüokhei numan-o hatüo ke toman jingne yoppe tamlak. Hüke ya, nanne ngoh pei-o shepu ngaolan jane tamlak. Sha toman phei nyiyongpa, hatüo Phomching Town Pumeinok pastor kaiye, ngao tam iyange, iye yoppu ipak ya toman toishopu ne meng. Thank you. Konyak. meilak jingne numan-e ngangyangki. Hüyangpoi tu yemeipu jingne yoi kahtok te hei lei ipu ngohnang. Pu leipu yeti sha i shaopu ke. Ise kema numan-e hango kopu yenang. Hüyangpoi kahtoknyu ju meang wanteng kaiye hei teman hüke jimpu ngohnang. Hatüowa ünyu ülam ja me shaomei, teman aope-o hüke jam-o yengoh ha shepu. Kahwange teman te taitam ja phapu jingne hei teman she ipu-a teman te ipu ne menglak. Tüo jingne Kahwang te ütinglak hatüo Psalms 91 moilan-e shepu hatüo moilan-e ilak. Üno, Psalms 23 me inang, Kahwange teman moilan jingne tepu nyiyompa ümei. Iye teman pawe tiklak. Lilak yasam, kahji me ngohyapoi, teman jingne, numan jingne, nyiyompa ümei. Tüokhei teman-e jamshe Kahwang te yoplak, hatüo me nyi-e hipak üting ha ngohpu hatüowa, life jingne ngohnang, hatüo mong me Kahwang ome tam pha she. Numan-o, teman-o, moilan Christian kahtalan khei, tüo me ngohpu teman moilan-e, jamshe, iye teman woi jonlak jingne wongnyu-e. Yoppu hipak ya yo, jamshe yo. Hallelujah, Kahwang nan Kahwang. Konyak kahtalan. Kahtoknyu economic phaiyolak jingne. Education me, financial me, mi kahtok me, hatüo ngohyapoi, hatüo yahlak jingne, yahlak jingne, ayamlan, ayamlan, ayamlan. Spiritually me Youngwanpa nang jante ome tam pha. Hüyange, iman ngoh jongpu nyoi phan, üshei me nang ome tam pha. Sha me peiye, Youngwanpa, nang nyiyompa ütahpa-e, yome lei phao she. Jesu Khrista min me yoppoi, teman üshei opa, nang mong-e yo. Amen.